Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin namin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanen na parang iti panakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Pauluan. Dagiti agdungaw amang mangged. Dito'y drama tayo. Domi, mabali namin. Anya nga iti ibagbagan ni Tatang. Kanayo nakmutten nga awan. Anya kumangay. Dila ko nanamot akasla saan matla na sukatan a kapitan, tao ay si matla a kanayonan. Sana malitlikan. Amo na matday ta? Saan nga official trip ita ti papanak? Amo na mat. Ay, maturugtan. Masapak nga grumbat no pigat. Wala. Makaamukan to lamang ibagan no apay adi nakadwa. Amangan no adama sa udag iti kakabagyam. Uy, ay, makaawat damot. Hey, good morning, Chairman. OIC ko na, takagawad akitan. Awan lang kami ni Chairman Dumeng, kat siya tinapusgan nga OIC. Uray ta, Chairman kayo latta. Ngalawinin, ngumanya at ibagam, Kimaw. Kimaw itay tinagan mo? Ay, birngas ko la iti day di apong ko ngayon chik day ta. Hanya dia ko nam, daydi, natayin na ya. Natayon, idi rabi eh. Isong iso, ti umay ko ipadamag, Chairman. Kasta. Binaunak ni apong ko andeng, mangidanon iti kid daw na da kanuwayayo. Umay kayo iji lamayan inton rabi eh. Ay kat, adda ka. Awin, umay kamin to. Kadwak to nga ta dagiti kapadak ng opisyal ti barangay. No awan makaumay kadakwada, ang mga nuninanam sufing tulatan ti kadwak. Ay, nasaya at launay at tao ni apong mau tsokolay. Adot kwartana, saan anaimot? Mau tsokolay. Ni. Ay, ado ti maikawa amay ikan na iti kwarta no kasta. Wan, may sa akon. Kanayon nakapaputputan iti saglilimagasot. Ang itatanatayan, awanan,
awan mang paputput kanyakon. Ay kat, manggad ka ngamin Kapilitan sumapula kiti panggadak itan. Siyak ngamin kat ti alalay ni Apong Mau. Ang itatanatayan. Ay, awan alalaya kon. Ala, anya nga rod kat natay nga roden? Anya ay ati pangayaban kanyak ni Apong mong andang. Ay, agkasapulan ka no, iti agtrabaho. Kabayatan ti makabulan apan nakalamay ti bangkay ni Apong Mau Choco. Agtrabaho? Wan, ngumjak ka mo no anya atrabaho, tadi namot imbaga. Ado ti jobless, winawan trabaho na, dito nagbuksutan. Amo na dayta, mapili ka no. Ada ka no training. May screen dagiti agaplikar. Kastati ko na ni Apong andeng. Dagita ti malukatan a panggadahan a mabalin a pagaplayan dagiti may at chairman. Ay mayat ta babaan dagiti para dungaw ako na yo. May pakita ajay pimusay nga asawa yo. Asawa kla ang chairman. Iso nga asawam ko namlatan. Wine. Babaan dagiti matangdanan wenno maswilduan nga agdungaw. Ket mangipasimudaag ti kinaado ti agladingit iti ipapatay na. May pasimudaag anilakay mo ay lakayo api mo sa ket na imbaga tao saan? Kasta nga rod. Daita ti kayat ko amay pakita kadagiti tao. Ala. Bayam ta ipaskill me dita ti pakam mo. May secretary. Yes, Chairman? Mangaramid ka man itinutis wenno pakdaar amay paskel kadagiti lugar analaka makita. Wan, Chairman. Anya ti maisurat? Uray no anya nga ta. Isurat mo ti kastoy. Wanted dong hours. Ala. Chairman mo. Wanted dong hours ka no? Ne. Nya. Apay nga grungit ka? Wanted dong hours. Maday. Wanted mourners maday. English yung matay dong aw. Maday. Di mo Englishin. Kailangan. Wanted. Dumudong aw. Sige. Ado nga tatag-apply kay. Ado siguro. Nalaka siguro dayta. No siya ngamin kat rigatik launa iti agsagit. Uray nga ta tangdanan dak. Aguray ka. San aya anatay nila kay Mau? Sa pagkatakatawa ka? Ala, sa nabalin nga uray nakarungiit kanto amang bambantay iti nakalungon alakay mo ket adumot dagiti mangilak amken ka. Nguwan nga rot. At least, medyo mailuyo saktumat nga ta. Depende dayta iti kinalaing da. Dakat, kasano nga ron ti screening para kadagiti kwalipikado? Si Kanton ti makamu nga agi screen. Amok nga amom, doon niya ti kabailan dagiti rumbang amaawat. Manoy tayen ti kasapulam makunam? Uray limalaang pay. No nalaing dangag dungaw, umanaydan. Ngam no nakapoy ti dungaw da, uray agnayo nakto. Sige nga rod. No adda aga-apply, awagan da ka tasik ka ti mga audition. Uray da kayon tulatan. Ay di manugang mon. Ni Dumeng? Wan, ninton Dumeng ti mangkita. Di mo kasapulan ti kumakansyawn. Tay mangkanta iti natay. Kasapulan ti kasyay. Uray saanin dayta. Ti importante kat dagiti agdung auto iti lamay nila kay ko.
Umay kami mo't makilamay. Wan tatang, sumurot kami matkin ni nanang. Ngala, hintayon. Ang mga naawan to pa'y dagiti para dungaw. Talaga nga awan pa, itinag-apply. Nay, ang mga no maawat kami, noag-apply kami kin Rosa, ha, Gustay? Anya? Ala ni nanang. Nay, ay, dakas aya Rosa. Lumako na pang gadanday ta. Siyempre, agsurdo ta, kas pagarigan. Saan kamot abasta agdungdung awla ang ijay kay? Makasangit kayo nga rod mahit, nag-apply kayo. Ang mga no imbes adong auto ti mangagdagi ti makilamay katawa mat gaya man nanang. Saan mo't agaplay tangrod para dong aw o di agdong aw ta Wanya, asino ti umuna ang audition? Ay, siya kun o ay si chairman. Ag-sideline ak naman. Alasa na dakas data. Agplastar ka nga rod ditan akas ladda. Nakalungo na sangsangwam. Wino yung-yung-yungam. Wan chairman. Sige. Kas may sa ngagdungaw. Anya nga iti panunuta may papani ti dungawam. Anya ti dungaw mo. Siyempre, malidayanak. Maladingitan na kampay ide. Gaputan na tayo, hindi ka kaisuna, kasayaatan at tao ngam amok. Anya nga iti dungaw mo. Siyempre, idungaw ko. Ngay sukat kasasayaatan na tao. Agaputan na tayo, saan ko to na makita pa'y? Idungaw ko nga awanton, kat awantumatan ti maawat ko nga ayuda. Ayuda? No, ay si chairman. Ayuda mo't kat ti kalalatakan ita ang makagapaw. No apay ang maidayaw ti may sa tao. Dagitay saan ang naimot ang makunkuna. Alawan. Gapo iti ayuda. Agdungaw ka, kasta. Exactly. May sadaytan, apo chairman. Very good. Ala, mangted ka man nga ro iti sample. Agdungaw ka. Sige. Nere, kat apay asat ni sanggwam ngay. Kampay idilaang mga tapo ay say. Ah. Request ko, chairman. Anya data. Agkidam kayo tapno saan niya makita ti tsurak amang dungaw kada kayaw. Ay si, kampay ide kada kayaw. Kampay ide da kayo nga ruti dungawak. Ay sana. Dita. Malmal ka pa sapatos mo ti dungawa mo. Sa nasyak, salbag. Ni apo ay simot. Ti pay jakpay na iragmi versus ko ngagkatkatawa ti nakita na. Ngala, nagsampol kan. Ket adda agor oray asumaruno ama audition. Di mo't impa sa dagitay nag-apply tatang. Awan mo't naganda dito listahan. Di damat aglwa, hindi nag-audition da. Isu nga awan nakapasa ka nagijay. Aya? Jay may saan nag-audition, jay mat nakilalaki abakit natin dung-dungaw na. Tida kays, ang mga numaylawan nanto nga ungtan jay dungawan na. Apay nga ungtan na nga eh. Wen tadinan tumapuutan, jay to timakyas abakit nati dung-dungaw na piman. Aya? Namindwang in audition ko. Nilatamot mayang abakit na ti dungdungaw na. Iso disqualified Ag-apply kami matan kan nanang. Anya? Kabailan mi kan nanang dayta. Naglaka trabaho. Ala. Ingkay to ag-apply kini Mrs. Chocoli. Dajay balo, dajay mau Chocoli ti mga audition kada kayaw sa nasyak. Nay, adda ni Mrs. Chocolate, Rosa. Chocolate, nanang. Saan at chocolate? Ayun, aya.
Oh, Mrs. Kayab-kab kan Mrs. Portugal. Da kayo gayam ti imbaga jay babaunan nga agdong aw. Awan, Madam Chocoli. Ala, mapantayo iti sango tilungon ni Mr. Kuamaw. Uray audition laeng no magustuak, bayadan kayo. Urgent ngamin, kasapulan nga dakuman agdungdung audita. Rosa, win ko natan nanang. Anya ngay, nakasagana kayo. Wan, Madam. Mala, saya atan nyo, ta finali daytan no kaskasano. Numayat ti performance yo, mangrugi kayon itamet laeng. Day Rosa, adan sa amot itan dagitay daduma apardong aw. Adan na ka-interditan nay. Kan, adda pa'y nagsisiksi at teenagers, nanang. Kitain nyo ha, nagkikiting dagiti paldada. Musikero, kada musikiran sa dagita. Kita am ta itsurda Awan, amok Ala, agpasangutan. Aramiden tatay imbaga ni Mrs. Chocoli. Sige, agdiretso tayon iti ayan tilungon, kat ibirkakak yun tontay dong awyo, nanang. Wan, nagpraktis akon. Rosa, ayan tay nagalip alaso na. Ay, adda dita po sayo. Karawain nyo dita. Aya, aywan, adagayam dito'y. Nanang, amang ano di kay tumakadong aw iti sango ti bangkay. I-reserve ti lasunayo para iti dong awyo no madamdama. Wan, dadagbun aya. Usarik lang na ito'y nukasapulanan. Ala, agpatuloy tan dita sango. Kusteng. Ada akon dito isangom sa ping. Imbaon nak dituming dito. Ta imbagam kano akasapulam ti moral support. Ayun. Awanin na ya kumpadre kadaga China. Insambot mo kit din ti anges mo Dito'y barangay may nagbugsot ka. Dito'y nagbugsutan. Gusteng, sakti agdong awsan asika. Ay, Sufeng, aguli maka. Dayta nauna ti dumugam ko. Ay, kumpari ka taga China. Day ringgit amakon ko na. Anay laon ni tinalabaga. Ipatayab da kita. Katagdisuda ko makadagito'y dakulap ko. Ay. Gusteng. Apay Duming, di ka mangsinga. Nakakonsentrate na taon, Kim. Da mayor ken gobernador sumungad da. In kay sabto ni da. Aya. Ala, si kanti mangituli shopping. Ala, intan Duming. Dati timang sabat ka nagigay umay agkampanya nga opisyal nga ore awan pa eleksyon. Di yumot ibulgar atatang kababay. Ay, ore yakibaga. Kastamot at talaga ti kagarad. Isudang agpasudagitan. Kumpadre Mayor! Dumanon kayo taagdong out tayo. Oray sa anak sa nga may makilamay inton rabi tata. Nagkapoy ka katitipuyatin. Tay kapayla suyab dita. Talaga makaturuturo ka. Ket daro sa kinanang mo ayanda. At daday di balay. Kastaw na ti orok da pinanawak. Ay, sumudlagayam Umapal ka gaputa mayatin ti orokan da. Idinto tasika ket adda ka dito'y barangay hall. Ay, edidap ko lang kumabit. Ure pagbit lang natang. Agawid ka pa lang arod.
San aditi opisina ti pagturugam? Kababain, wadda umay. Thank you, tata. Ay, di kayo madalagan. Sakto matagsarita ijay lamayan inton rabi. Ibagak to ijay ti kinasaya at yu atao. Ah! Nagadula ka ti dayo aman nugalain. Yak met amu dagiti agsusugal di tarwaren dumeng. Oresyak, awan may lasin ko karakwada. Sana taga nagbugsutan na kita. Kakabagyan nga ta amin dagita tinatay. Awan na tamo ka. Ngam aday mapay iti panunot ka. Anya dayta. Ang mga nadamat sa bali ang makagapo. Iti kaanda na iti saan nga amu at tao. Anya kumabot ti sa balya kay papananday ta. Insik ti malamlamayan, may sa negosyante. At lagi di ti amu na nga umay makilamay. Well, ngam ada mapaliiw ko amari. Ngala, pag napagnatalat ta, itaglawlaw. Ayan gayam dagiti barangay tanaw. Nagwaras da. Imbilin ko ti panagrundada asaan da nga ipadlaw a paliiwan da ragiti agsusugal. Mala, agpaliiw tamot nga raw. Apay ngay. Awan mat dagitay naka-schedule nga agtungaw ita. At dan sa nangayab kadakwada di tarwara, madam. Anya? Naka-advance pa yan ti bayad dagitay. Saan ang mabalin, ha? Daytan ni nanang ko, madam. Nawan da, uray no da kamin. Isuno mi idan, tapno saan amabakan titidong aw. Sige. At dan to bonus yo inton tabod. Ala, adan sa mo taga-apa. Apay nga da pulis. Mrs. Chocole, pasensya ka no apay nga da pulis. Apay, anya ti? Oray gayam na tayo na malamlamayan ni Mr. Chocole, agtultuloy pa ila tinegosyo na. Siyempre, ituloy ko Arestado ka, Mrs. Chocole. Anya? Oh no! Oh yes! Nabata ti ebidensya apasiga puser dagiti kondi umay makilamlamay. Gapoy ti data, paitabon men ti bangkay. Ay. Anyaman na jayan ang taga-inap ka. Ditan gagayem tinagibusan ti may sapay aparang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ken production supervision ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!